Pudap. Osinaw. Ingat ah. Yan. Ready Wait lang Glenn. ha. Okay, papasok din sa choke. Wait lang ha. Wait lang. Spread boys. Bantay sa mic. Spread. Looking yan ha, looking. Sige lang. Tara. Okay, wait. Push in guys. Push in. Bro nyo. Dito. Sige. Push. Pasok. Push in. They will run. Just push. Push. Go back guys. Go back na. May ano na yan. Meron na Butsin. yan. Go back na. Kay Del, malalim ka na kay Del. Go back na. Kamir na. May nasa Masyado na likod. tayo malalim. Masyado na tayo malalim. Boy. Hindi. Engaging. Wait, kamir. Go. Bro. Ready your Sige lang. Walking. Okay lang. Giga. Ayun lang. Giga. Out. Giga. Aaron. Kalma lang. Sige lang. Sige lang. Kaya pa to. Ako sumali yung ano boy. Scout ni. Spread. Wag ka. Wala na. Putang ina boy. Sumali yung scout nila. Sumali? Oo, sumali. Kaya Kaya pa to. Laban lang. Sige lang. Kaya pa ba boy? Ba't nag-mount Hindi up na, yung boy. tatlo? May healer Hindi na ba? kaya. Legit. Gago, akala ko no fear. Ano ba yan? Bakit nag-mount up yung tatlo? Gago. Tara kay Del. Clutch mo kay Del. Boy kilala boy. Clutch mo kay Del. Tara, kahit kay Del. Kasi kung pinilit natin yung boy. May giga tayo. Ah, kagild ko yan. Pasensya na kay Del. Kagild ko yan. Sige lang. Alis ka na kay Del. Sige. Na, yan Yun lang. Ano, Breezy. Mount up Nice one, boy, nice kay Del. Mount up kung kaya. Mount up. Tang ina boy. Okay, nice one. Kaya ko to. Alis na. Yes. Tinitignan ko kasi buhay nila boy. Di, Gano ako dun magsusupport ako sa line. si Yung nasa Kydel, likod, tumali. nasa front line pa, kaya pa yun masustain. Yung iba, umalis na kayo, tumakbo na kayo, kaya pa yun. Boy, sinustain ko talaga boy. Ano? Natakot kayo? Ayaw nila mag-walk-in. Natira na lang ako sa likod. Wala man lang. Ay, naka. Magal na lang tayo na mag-brawl.